হবে। নইলে সংগ্রাম, নইলে আন্দোলন, নইলে বিক্ষোভ, নইলে মিছিল। Bubagra long live. Long live, long live. Bangladeshi go back! Go back, go back! Bangladeshi go back! Go back, go back! Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Go back, go back! Bangladeshi go back! Go back, go back! Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Go back, go back! Maharaja long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bangladeshi go back! Go back, go back! Bangladeshi go back! Go back, go back! Bangladeshi go back! Go back, go back! Bangladeshi go back! Illegal migrants go back! Bangladeshi go back! Illegal migrants go back! Bangladesh Okra kok sanai, chwng jotono panda phaiyasa, chini memorandum rwmai rok phaiyasa, oro kisa chwng jotono khalogwi khwnai tongnai jawano, ang koinai joto. O 12 tarik June, Siriya ACM office o illegal migrant, beaini onuprobeshkari, raida chayatwi hapainai rokno. আমার তো পরিচয়। পরিচয় করে। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। নমস্কার। আরে, স্যারের আপনি পরিচয় লাগবে আমার কাছে। Senior leader, madam, Pabitra Jamatia. আমাদের Myself, Monira Debbarma, TWF Central Committee President. যে অ্যামাউন্ট আমরা দেখা যায়নি, মানে কিছু ইনস্ট্রাকশন বরঞ্চ ত্রিপুরা যথেষ্ট এফেক্টেড, যেটা ইলিগাল ইমাইগ্রেন্ট জন্য বর্ডারিং। এখানে কিন্তু অ্যামাউন্টটা দেখা যায় না, এটা গভর্নমেন্ট কাছ থেকে আমরা, তবুও আপনাকে আমরা যেটা বলবো, আমরা সাবডিভিশন যতগুলো ইলিগাল ইমাইগ্রেন্ট আছে, যেগুলো সন্দেহ আছে। নমস্কার সবাইকে এবং সমস্ত ত্রিপুরার জনগণকে নমস্কার জানাচ্ছি। তো আজকে যে আমরা তিপ্রা মথার উদ্যোগে যে জিরানিয়া সাব ডিভিশনে একটি ডেপুটেশনের মাধ্যমে আমরা একটা মেমোরেন্ডাম এখানে সাবমিট করা হয়েছে। এটা আপনারা জানেন যে গত 19 মে, 19 মে যে home affairs central government থেকে একটা চিঠি এসেছিল যে ইলিগালিভাবে যারা আমাদের ভারতবর্ষে যারা অনুপ্রবেশকারীদেরকে চিহ্নিত করে তাদেরকে ডিটেক্ট এবং ডিপোর্ট করা বা পুশব্যাক করার জন্য যে একটা Chini media rokno tini, tini chini Jirania sub division o chini Tipra Mothani wngwi je illegal migrant no twiwi, illegal migrant rokno push back khainani bagwi, tei detect khainani bagwi, tei o jaga o detention camp o danani bagwi no tini chwng Jirania sub division o through SDM mananiya mukhyamantri ni thani chini kaisa memorandum submit khailaikha. Oro phai manjakha chini borok gwnang honorable MDC tongo, tei TTADC ni chairman tongo, tei TTADC haphangni CM tongo, tei chini joto YTF ni senior tongo, chini takhuk Jiten tongo, district president YTF ni, tei TWF ni president phai sokpaikha, orono belai hambai yapharo, tei chairman phai sokpaikha. Actually, tini chwng ma sao abono Tripura rajyo o je phatar hani hai khaiwi je Government of India ni hai khai Minister of Home Affairs ni je notification manmani yagulo bo emon kuno utsaho nukjakya je Tripura rajyo o refugee rokno ba illegal migrants rokno romnani bagwi emon uddog nukya. Amoni bagwino tini jaga jaga o chwng joto Tipra Mothani leader rok, Tipra Mothani joto warrior rok, Bubagrani netritwe jara Bubagrano hamjaknai borok rok, ja illegal migrant against o tongnai rok tini chwng jaga jaga thangwi bikhub ma phunugo, deputation ma rio, kaisa no uddesyo wngkha, obo wngkha phatar ha Assam jaga o, Assam hai jaga o kebo deputation na nangya, Gujarat o kebo deputation na nangya, Maharashtra o kebo deputation na nangya, ba Tripura tini tangwi deputation ma ri hwnkhe Tripura rajyo obo totally norok jotono sama obo illegal migrant sorkar hai se. Obono chwng asai maya, even chwng aboni bagwino ma sao, rajyoni mukhyamantri hintu central government bo chwng memorandum yapharna ko rohornai ko, jeta o jaga o borokno twi chini kunu aswk kok kwrwi. Chwng nangkhe central government chwngno task force toiri ma khainai, central government oro force ma rohornai, oroni kaisa kaisa nagorik ni voter ID check ma khainai, document check ma khainai, oro kwbangma jaga o fake document wngwi tongo. O fake document no bo chwng identify khaiwi sabo Bangladeshi tong, sabo Burmese tamni bukhuni tong, Myanmar ni tong, obo kintu chwng check ma khainai. Omoni bagwino tini chini andolon ebong tini chini je memorandum, obono tini jono bikhub, omoni bagwino tini chwng joto jaga o thangwi deputation rwi ma tongo. Hai khe to chwng nani nangya. Joto jaga o no tini Government of India 19 jeta 19 tarik May o je notification rohormani yagulo. Notification rimani yagulo chwng tamo deputation khaina kwlai ba sana thangkhe Government of India rohorkha. Karon Tripura rajyo se emon temon kuno chwng tabuk porjonto kaisa detection camp nukjakya kho. Tabuk porjonto chini asol je illegal migrants rok mapso romjakha kuno report kwrwi kho chwng tini SDM o swngkha. Je sub division matro khoroksa simi se o jaga o tamni bono complain manwi borok ekmatro tabuk court o rohorjak. Chwng saimano o jaga o illegal migrants kwbangma tongo, but identify khaina thani bono cooperation chwng se. Ang bagwi chini bubagra miya saklai dikha, chini kaisa helpline khuloknai, o helpline o chwng jeta sondeho, je area o colony tongo, je sondeho tongo, oborokno chwng naitugwi karjaknani bagwi chwng helpline khulok. Tini sana thangkha masuk, Agartala hai tini chini Abhaynagar hai jaga o dalang kusma kusma tangwi rikha jara aro haino phainai rok. So kunu action najakya tini. Abhaynagar duita tangjak kha, kwbangma jaga tangjagwi tongo amhai. Bo borokno chwng kunu dino phano chwng tolerate khaimaya, obo sorkar jaga podokkhep mananai, omo bagwi chwng tini jaga jaga thani deputation rima tongo. Tini Jiraniani SDM je habano norok khailaimani, bolo tamo reply rwkha norok? Haidi chwng obo bono riya actually, mananiya mukhyamantri chwng yapharo through SDM. Haiphano chini naimung obono SDM, o SDM o. Chwng tai teibo salaikha, thangnai 3 mas, 5 mas, 6 mas ni bisingo sabo sabo Aadhaar card khaikha. Chwng obo report nango. Sabo sabo ration card khaikha o jaga o kwtal. Omo chwng report nango. Omo namani yagulo chwng identify khainai jeta bo bo area o kwtal Aadhaar card najakha. Karon illegal migrant daily phai tongo, obo to basto. Obo to ani kok ya. Border seal khaijakya tini. Obono tini chwng bwskango tei kotor chwng movement thanai, mananiya mukhyamantri thani chwng omono request khaio. Obono daki daki immediately action nanani wngthung. Omo jora omo to raida government of India raida. O mananiya mukhyamantri obo bo sele phano yokya hai se. Within 1 month frame rijak. 1 month ni bisingo jodi khaiya hwnkhe chwng teibo mananiya pradhan mantri no chwng yapharnai chini je koimung blai chwng omo just action nanai. Hambai.